Kalahngan, Mahk, nein Sahsi Kaun Sises Krais, limpoak, lapalap en Sempe Sahsi Koht, eh Sahsi ehupene pahn kaminimin en Ngehn Sarawi en pwilipwili souwas koaros sang met de ahiawo. Amen. Koaros ketidi. Ansoun kasalehng sounpwong. Kalahngan Wahnpoaron. Ei rahn mwahu en souwas, kamwasahn komwi doadoahk ansou, riei ansou, nan wiliandi sounkowa, riei pwukoa, kasalehng uwen pweidahn doadoahk en wihko aio, wihko sarawi, wihko rahn. Mwowe, ei sakadahn kaping wahu ong Sempe Sahsi Koht, sang ni kupwur kalahngan Sahsi Onek, Rahn Sahsi Tip, Sahsi Onek me sang roson, ahneki soun sai, chairman sai, sapwellimomwi kan koaros, ahneki chairman mwomwohdiso, sapwellimomwi kan koaros, kak Sahsi Onek, sahsi chairman e pidekla pwurehngkihda, sahsi chairman rahno, ih me sounpadahk rahn tilope. Pweida doadoahk en wihko aio, kaudokiong menseng rahn akan nan wihko aio. Ni adowa, soh me luhmen. Ni eri, me 36, sang ni pahn kaudok pwuhn sousou. Eri, ni esi, en ahdiaro me riemen. Ni epe, me riemen sek. Ni eri, triple me riemen sek. Ahi rahn koaros, me 16. Me e pali kaudokiong ni siluh ato. En kaunda, esa sounpadahk Roger Robert, esa ketipadahk Robert. Ong me e pali wihko aio, kaudokiong menseng kan. Sounpadahk me e pali. Ni eh, sounpadahk Jackson Solomon. Ni eri, sounpadahk Nicholas Petrus. Ni esil, sounpadahk Soster Osei. Ni epe, sounpadahk Orton Ori. Ni alim, sounpadahk Martin Aklebai. Rahn en koaros, sahsi chairman mwomwohdiso, Roger Robert. Pweida me sa kaudok ni menseng wet. Kaudok en kapakap me riehk wenemen. Kaudok en Sunday school me riehk riemen. Esa kaudok en timepiece me duwehte Smith. Ong Sunday school, wihko aio. Me e pali Sunday school officer. Me e pali. Program en kaudokla, wihko aio. Kaunda, sahsi sounpadahk Roger Robert, kapakap en pastor, Wahnpoaron Bruce Robert, padahk en pwulopwul, sahsi sounpadahk Solomon, Jackson Solomon, padahk en mehmeh, sounpadahk June, Smith Jordan Junior. Kapakap en meirong, sounpadahk Martin Aklebai, kapakap en kapai, sahsi acting senior, Wahnpoaron Pei Mus. Ong sounkowa me e pali wihko aio, kapakap en mwohn kaudok, sounkowa Petrus, kasalehiong, sounkowa Josie Osei, De mehn apwalih meirong, Wisik meirong, Sounkowa Calvin, Sounkowa Newton, Sounkowa Godwin, de Elder Lester. Pakair me mine, mihting kapatpat en wahnpoaron de sounpadahk en wiawi lakapw nohno mwomwohdiso, Oktohpe 8, 2016. Irail kataman ong sahli soun mwomwohdiso, regular meeting en wiawi Oktohpe 22. Oktohpe 22. Kalahngan en kamwahsi pwe ngehi pahn uwen tikitik me ngehi kan pakair ni dahme sahsi wiliepehpe ka pakair ni dahme. Kalahngan, sawas mwahu.